Welcome to Mpungwe Pungwe YouTube channel. Subscribe for you to enjoy more of our videos anytime we upload. Zikomo kwambiri, Chair. Chomwe chinachitika pa 10 June, nthawi ya, it was around past 1, nalandira foni kwa mzanga wina amene amandiuza zoti taona pa social media kukhala ngati pali dzina la anti ako, akuti anali pa ulendo opita kumaliro ku Nkhata Bay ndi a former Vice President Dr. Chilima, koma ndegeyo yomwe anakwera popita kumaliroko yasowa. Nthawi yomweyo zinandikhuza. Ndinayesera kuimba foni yawo, ndinayimba foni yawo yoyamba ya TNM, sinagwire. Ndinazayeseranso kuimba foni ina ya Airtel, sinayitanenso. Nazayesa kuwacheka pa WhatsApp, koma inangochonga kamodzi, sinachonge. Kenako ndinayimbira ankolo athu akulu, amakhala kudeza, mwa mzimu wako ndi mutendere, amene anatisiya. Then inso ndinayimbira ankolo athu ena aku Balaka. Kenako it was around 6, napita kunyumba kwawo komwe amakhala ku Area 49. Nafika ku Area 49, napeza cousin wanga Kaluchi Muluzi amene amakhala naye. Then nafunsa Kaluchi kuti wamva chani zokhuza amayi. Analongosola zoti amayi anyamuka mamawa kuti akukakwera ndege, akupita kumaliro kwa Akasambala ku Nkhata Bay, koma anyamuka mamawa. Then from there nimaona news apapa kuti ndege yomwe anakwera yatani, yasowa. Tinakhala tinali chikhalire pa mpando usiku wonse kumangoona ma social media. Chakumawa maneighbors amabwera kumazafunsa kuti mwamvapo chani zokhuza amayi, chifukwa tikungomva zokhuza ndege kuti yasowa. Tinawuza kuti ifenso padakali pano tilibe information ina iliyonse. That was around 6. Cham'ma 7 achibale ambiri anayamba kubwera ku malo kumene komwe tinakhala ndikukhalirana tonse pamodzi. Pa nthawi imeneyi, nthawi imene pa 11 tilibe information ina iliyonse kuti chikuchitika ndi chani, sitimadziwa chochita. So nthawi around 1, mmodzi mwa abale wathu anayeserako kuti ineyo ndi namba ya Honorable Patricia Kaliati, ndiyese kuwayimbira kuti mwina tidziwe tidziwe program kuti zikuyenda bwanji. Sorry, ndaphonya pena pake. Around 10 pamenenso timaona pa social media kuti ndege ija yapezeka, koma anthu onse omwe anali mu ndegemo atisiya. Titaona choncho tinakhalirana pansi kuti tipange bwanji. By that time tinalibe connection ina iliyonse yokhuza government side kuti chikuchitika nchani ndipo zikhala bwanji. Then m'bale wathu mmodzi around 1 anayesera kuwayimbira Honorable Patricia Kaliati, nthawi imene ali a Secretary General a chipani cha UTM, kuti akuziwa bwanji za program ndi mmene zinthu zakhalira. Cham'ma around 2 ananena kuti around 3 akuti tikasonkhane kuchani, ku Airwing, that is msewu wa Kasiya, tisonkhane ku Airwing komwe matupi amenewo afikire. Then around 2 tonse ngati abanja tinapita ku Airwing. Kunali tinapezako anthu ochuluka osatira chipani cha UTM, komanso akuluakulu ena osatira chipani cha UTM, komanso kunafika maambulance osiyanasiyana omwe anali ready kuti alandire matupi amenewo. Kenako patapita nthawi mwina almost an hour, inapezeka zoti program yasintha kuti matupi amenewo safikiranso ku Airwing, koma akafikira ku KIA, ku Kamuzu International Airport. So tinanyamukanso pamene paja kupita ku Kamuzu International Airport, komwe titakhala almost mwina 30 minutes ndipomwe tinaona ndege za mtundu wa helicopter zikufika pamalowa. Zinafika ndege zija, kenako anayamba kutsitsa matupi mu ndege zija kumapitisa maambulance amene analipo. Tachoka pamenepo tinayamba kulondola maambulance aja, komanso tinayamba kulondola maambulance aja. Ndiye maambulance aja, popeza kuti kunali queue kwambiri, tinasalira mbuyo, koma maambulance aja anasogola. Then titafika pa interchange ya Area 18, tinalandira foni kwa m'bale wina kuti, "Kukhala ngati matupi sakupita ku Goodwill komwe mukusatirako, mubwerere mupite ku Sunset kuKanengo, ndikomwe kukufikira matupi amenewa." Tinatembenukanso pa interchange kupita ku Sunset komwe kunafikira matupi amenewa. Titafika ku Sunset, kunali apolisi ochuluka, kunali chitetezo kwambiri. Tinapempha kuti tipange check kuti thupi la amayi lafikira, akuti lafikira kuno. Nde ananena kuti, "O, ndizoonadi, matupi ena afikira kuno, komano thupi lokha la Vice President lafikira ku Goodwill." So malingana ndi mmene mwana wawo wina, mmene malemu anasiya kalata yoti akazamwalira thupi lawo lizapite ku Goodwill, tinapemphaso kuti tipemphe nawo thupi kuti at least tipitise kuchani, ku Goodwill, komwe iwo anafuna kuti akazatisiya aza mochara yake azapite ya ku Goodwill. Chifukwa cha zina, achitetezo komanso ena ananena kuti, "Pamenepa mmene zilili komanso ndi mmene matupi alili sizitheka, komanso plan yomwe tapanga ndiyoti kuone Vice President thupi lawo lokha ndi lomwe litapite ku Goodwill, koma the rest apita ku Sunset komwe kuli ku Kanengo." Ndikafika pamenepo, mbali inayi akhozanso kupitiriza Ben Mankhamba. Zikomo kwambiri, Chair. Zikomo kwambiri, Chair. Ine kwambiri ndifotokoza zokhuza tsiku limene tinatenga thupi kuchokera ku mochari kupita kumuzi, and ngati pangakhale mafunso kumbali ya ine, ndifunsidwa kwambiri pamenepopo, ndikamba kwambiri za kumenekoko. Okay, so nkhani inali yoti tinapeza ngati ku family, because timauzidwa kuti family ili ndi mwayi wopeza munthu oti apange postmortem, eh. Ndi ifeyo as family tinapeza Dr Professor Dzamalala kuti adzatipangire postmortem. So chimene chinachitika, chifukwa amachokera ku Blantyre, ndiye zinthu zake ku Sunset iko zinali zoti zinali za fast, zija zoti mwambo kuchitika panja, anthu ayambakale osonkhana, ifeyo thupi lathu sanapange postmortem, aDzamalala sanafike. Mmene amafika inali ija yoti yothamanga kuti, "Ai, muli kuti, muli kuti?" Pasadafikanso kupezekanso kuti akuapanga kaye hold kuti imani kaye, enanso akupanganso postmortem kaye mkatimu, zija zoti nthawi mathamangisana. So kenako anadzalowa mumocharemo aDzamalalawo, then anatiuza tidikire kaye, kuti tadikira kaye pang'ono, ndi anapita mkati muja, I think amakakambirana zawo za chipatalazo. Kenako anabwera uzanena kuti, "Ngati muli olimba mtima, titha kupita tikaone thupilo." Then ine napita nawo kukaona thupilo la ntiro. So nkhani yake inali yongotifotokozera kuti azikachitika zachonchi, ifeyo ngati opanga za postmortem, tikaona zonchi timapanga zakuti mabala timayesa chonchi, izi ndizi. Ndiye kumbali ya inenu yoti ndangofuna ndifotokozereni kuti zimene timapanga, koma sikuti ndapanga postmortem yo, chifukwa panali pressure choti panali gulu lina lake limapanga chani la ma doctors, kani ma doctors amene amapanga zimenezozo, ndiso panali amakamera amajambula zithunzi za fast zije. So inali nkhani yoti mmene maonera ineyo sikuti postmortem sinachitike, ndiye amene ndinafuna kuti atipange, chifukwa ndivine mmene anafotokozeramo ndiyoti ndangoti ndikudziwitseni kuti timapanga chonchi, and ngati mungafune ndifotokoze, I think maybe off camera, maybe mmene zinali thupilo, it's up to if mwina si thupilo naliona, ndi maybe because of makamera, I don't know ngati nzotheka ka ndifotokoze ka ndisafotokoze, I'll be advised pamene popo. Mpaka pamene popo ndoti. Kenako basi tili nkati, asilikali onyamula matupi kuchokera mu mortuary muja afika kale nthawi yomweyo, za fast fast zija zoti ineyo ngati ineyo as an individual, I feel kuti there was a pressure yoti timathamangisana ndi nthawi ya mapulogalamu amene anasanjidwa kuti matupi anyamulidwe azipita ku. So nikanakhala ngati kuti ziyende bwinobwino, I think ndikanakonda kuti family ikanapasidwa chance bwinobwino, osati kuthamangisidwa ndi nthawi mmene zimayendera, nthawi yoti zinthu sizinachitike zimene timafuna ifeyo. So yeah, like I said, kuti ngati mungafune ndifotokoze mmene ndaonera mathupi la Mtilo, I'm comfortable kunena bwinobwino. Then amene amayang'anira mortuary, I think kandi eni ake, amayi ena ake, mmene amatseka box, because ndinali pomwepo, anandipatsa makiyi a ujeni a coffin kundilangiza kuti makiyi mwasungawa, because ena ake mwina mukakafika kumuzi, kaya mwina amafuna kuti mwina akakamira aone nkhope izi ndi izi, koma mukakaona kuti palibepo pressure iliyonse, then mukhoza kukataya makiwo. So nasunga makiyi, maziwa ndine ndekha, achibale samaziwaso, mpaka mwambo unachitika kumuzi kukayika, then makiyi aja nakataya. So I think kumbali ya ineyo, chimene ndingafotokoze ndi chimene chocho chokhuza mmene ndinayionera nthawi ya mwambo wochoka ku mortuary kupita kumuzi. Zikomo. Edna? Yeah, hi, thank you, Chair. So I'd just like to begin by just saying that our mom, Patricia, is deeply missed by all her children, her friends, her grandchildren, her colleagues. Her loss has left an unimaginable void in all of us, and the pain of losing her stays with us every single day. I don't really have much to say apart from the communication that I had prior to the accident. She just arrived from South Korea, and we've been in communication throughout her time there. So she arrived on the 8th of June, I believe, and then I spoke to her that day, and she said that tomorrow morning or afternoon she needs to go back to the airport to receive her late former Vice President Chilima, that he's also arriving back from South Korea, so she's going to the airport. And when she returned from the airport, she then told me, "Oh, like, I have to also travel tomorrow on the 10th because I'm going with my boss to attend a funeral in the north." And I remember asking her, and like, why did she have to go? Because she had just returned from a trip. I just told her to just take some time to rest, and was it necessary for her to travel? And she said yes, her boss has asked her to go, so she needs to be there. So early morning, she messaged me just to greet me and say that she's traveling and that we'll talk when she arrives. But due to the time difference, when I woke up, the plane had already left. And when I messaged, like, it just remained on one tick, so that message just never delivered. And the first I heard about it was when my brother Zaki called me to say, or just he wanted to tell me that if I knew whether that the vice president's plane was missing. And I told him on that call that Mom was also on that plane, and he was in shock, so he just ended the call immediately. And I think he started calling my dad and other people. And obviously, everyone had the night of just waiting throughout the entire night and speculation going around social media, but no one really confirming anything. It was only on the morning of the 11th, around 9, my family friend, Gumi Nazitwele, he messaged me to say that yes, they've confirmed the bodies have been found and that your mom's passed. And then my father called me within a few minutes after that to also confirm exactly what had happened. And then I'm just going to discuss about her phone issues. So regarding her phones, we never received our mother's phones. And approximately around 4 months after she passed, we were all in a family group. So Mom and her children, we had a family group. And in October of that year, it just showed that, like, Mom has left the group chat. And my sister also discovered that on my mom's iPad, that her numbers were now registered to be were active on different devices. So it just raised more concerns for us. And then regarding the autopsy, my brother Zaki is the one who received the autopsy report from Mr. Chisanzo Minengo. But this was only after months of him going back and forth, asking him what is the delay, which he never gave a reasonable delay point. And during this period, like, my brother experienced loads of attempts to gain unauthorized access to his email, and just given the timing, we were concerned that these attempts may have been connected to the autopsy report. And as my uncle Ben has said, he was the one who was viewing the body, and he's explained, and I'm sure he said that he can explain in more detail if the committee wishes. But I believe that the only ones to view the post-mortem report that was done were my brother Zaki and my sister Lucy. Yeah, that's my statement. Thank you. We appreciate your reports and deeply share the sentiments and the feelings in respect of the departed soul of Madam Patricia Chanel Tsimbiri. May I request that we observe 1 minute silence and we should stand up. May the soul of Madam Patricia Tsimbiri rest in eternal peace. Inono ndi nthawi imene ma members a committee, a hadu committee, mwina afuna kuti amvetsetse bwinobwino pa zimene mwanafotokoza. Mwinaso akhalanso akufunsa mafunso, nde mafunso ena azikhala amene kapena kuti ali direct, mwina wina akudziwa, ndiye zingothandizana kuti amene angathe kuyankha funso limene ndi ndani. Nde titsegule bwalo kwa ma members kuti athe kuyankhulapo. Tiyambe ndi Lilongwe Mude. Zikomo kwambiri, Chair. Mwina chifukwa choti mulipo atatu, ndingonena kuti pepani kwambiri banja lonse la Mayi Dzimbiri chifukwa choluza munthu ofunikira kwambiri, komanso pepani amene achokera ku Lilongwe Mude. Tinaluza munthu ofunikira kwambiri mdziko lino la Malawi amenenso anatumikira ntchito zosiyanasiyana mdziko la Malawi. Pepani kwambiri. Ndili ndi mafunso atatu, ndiye ndiwapanga direct mafunsowo kwa wina aliyenseyo kuti ndimvetsetse, chifukwa choti palinso list ya ma questions imene mufuna komiti ino itayankha. Nde mafunso angokhala pamenepo kuti mwina tikhale ndi fundo yogwirika. Nde pali funso la autopsy. Likuoneka kunena kuti m'malankhulidwe zinthuzi zidafulumizidwa kwambiri. Ndiye funso langali lipita kwa a Ben Michael Mankhamba kunena kuti kodi, kapenanso ena alionse amene akhoza kuyankha kuti kodi mufuna kuti patachitikanso autopsy ina? Funso langa loyamba limene mwina mukhoza kungolisunga kaye onsewo. So Lilongwe mude bwanji? Ndipemphe ma question amene apangidwa atawerengedwa, afotokoze okha kuti aliyense adziwe kuti submission imeneyo anabwera nayo ndi yachani. It will be better kuti amene akupanga follow kunjako adziwe kuti kubanja munabweresa mafunso amenewa kali pangati ka naona 11. Nde achokere kwa inuyo, mukanena mafunso ndi mamembers ambe kuyankha bwino, ndi zakupasani inu ya Lilongwe mude kuti mupitirize ndi funso lanu. Tipange choncho. Edna, do you have the questions? Can you take us through the Yeah. questions? Yes, please. Yeah, I'll just read them out. So I'll put them under different topics. So the first topic would be the violations of privacy and dignity. Why were pictures of the deceased taken and shared on social media, violating their dignity in such a profound way? Given that only a few individuals would have had access, why has no one been held accountable for this breach of respect and privacy? The second one was regarding the delayed search and rescue response. Why was the response time so delayed? We know that a whole day passed before search efforts were initiated. What was the precise timeline, and why were precious hours lost while families anxiously awaited news? Were there adequate resources and coordination among agencies during the search and rescue mission? Number three, delay and gaps in autopsy reporting. Why was the autopsy report delayed and only released after proactive efforts from the family? Furthermore, the autopsy lacked thoroughness, with no internal examination and no tissue samples taken. How could pathologists conclude the cause of death was obvious without conducting a complete examination? Were these reports altered or rushed, and if so, why? Number four, inexperienced crew. The BFU report highlights that some crew members had minimal total flight hours. Why was an individual with so little experience allowed to pilot a plane carrying a head of state and other dignitaries? Number five, unexplained changes to appearance. When found, both mom and the vice president were missing their outer clothing and were not wearing the outfits that they had on when they departed. What is the explanation for this change in appearance? This is deeply unsettling. Detail needs clarification. Number six, again, this is just regarding suspicious phone activity. A screenshot from mom's iCloud shows activity on her phone after her death. Evidence shows that her SIM card was swapped for a different number. Why was her phone accessed? And what was justified police or anyone else handling her private information? Who accessed her phone and under what authority? Number seven, conflicting accounts and flight path instructions. The report claims that the plane never reached Mzuzu, yet the president initially stated it had reached Mzuzu. And when was it instructed to turn back? Why is there a discrepancy, and why has no one been held accountable for providing misleading information? Was the president lied to, and if so, by whom? Number eight, lack of communication and transparency with the families. While the president stated that reports have been made available to families, we know that this is not the case. Apart from Chilima and Muluzi families, others have been told that reports are not ready. Why has the government failed to provide the promised transparency, and who is responsible for these misinterpretations? The president referenced another report confirming that passengers were already dead at the time of the crash. What report is he referring to? If this information is inaccurate, is he being deliberately misled, and by who? Number nine, government accountability. Why has no one been held accountable for this tragedy despite multiple failures in protocol and process? Instead, it appears that the government has resumed business as usual without acknowledging or addressing the impact of these decisions on grieving families. Number 10, regulatory oversight and compliance. Did the Malawi Defense Force adhere to all aviation regulations and safety standards concerning aircraft maintenance and operation? What oversight mechanisms were in place to ensure compliance with aviation safety protocols? Were there any previous incidences or safety concerns reported with this aircraft or similar models in the fleet? Number 11, premature conclusion of inquiry prior to the BFU report. Why is the Commission of Inquiry concluding its investigation? This is before Before the release of the final BFU report, which is expected to provide analysis, conclusions, and safety recommendations. The inquiry is rushed and risks undermining the credibility and completeness of its outcome. Has the government considered the profound impact of a hurried and opaque investigative process on grieving families? Obviously, this last one is relating to the initial first inquiry. Thank you. Edna, did you write this or did you coordinate this? Where is it coming from? My sister Lucy. Okay, which means that you may not be able to answer the questions directly. That's what I was asking. Yeah, no. We may have to pick the right person to answer the question. That's what you're saying. Okay, so I hand over the floor to Lilongwe Moody. Zikomo kwambiri, Chair. Ndibwerezenso kuti chifukwa choti tilipo ambiri, ndingotengako ma questions ochepa apapa ndifunsa, enawo ma members enanso afunsa. Ndimafunsa kuti funso ili mwina Ben Michael o Mr Malamulo mukhoza kundiyankha kuti pali kudandaula kuti postmortem uyu inafulumizitsidwa kwambiri. Ndiyeno ndimafunsa kuti ngati family mukhoza kufuna kuti pachitidwenso postmortem ina? Funso loyamba ndi limenelo. Funso lophatikizira pamenelo, pali concern kunena kuti zovala zimene adavala zikusiyana ndi zimene adavala akupita ku ulendowu. Nde ndimafuna amene anapanga identify body ndinu a Ben Michael, mungakumbukire kunena kuti zovala zimene mudapeza nazo zidali zotani, so that tipange check ndi zovala zimene adavala pa tsiku limeneli? Mwina funso lamveka. Funso lachiwiri ndi la nkhani ya mafoni, imeneyi ili pa namba 6. Ndimafuna ndidziwe ngati munayitanidwanso ku polisi kuti mukalandire mafoni a mayi Dzimbiri, olo ngati mafoniwo sanaperekedwe kwa inuyo. Nde timafuna ndidziwe ngati mafoniwo anapangidwa return kapena ayi. Komanso nde kuti ngati komiti tiyeneranso kupanga check ndi ma service provider pa nkhani imeneyi. Mwina inu ngati munachekanso kale ndi ma service provider mutipatsa, koma nde kuti mwatipatsanso ntchito ngati komiti tipange check. Koma funso ndilonena kuti kodi mafoniwo anaperekedwa kapena anasowa, simunalandire? Mwina for clarity, mwina ndafunse a Edna Muluzi. So mafunso amene ndafunsa ndi ainuyo, a Edna Muluzi. Ndikufunseni mchichewa, ndikufunseni mchizungu? Mutafunsa mchichewa, koma ndiyankha mchizungu, it's easier. Ya, chabwino, ndathokoza. Pa namba 8 mwanena lack of communication, mwanena za ma reports. A President ananena ripoti iyi, ma report wasana rirede. Ma report amenewa ndi ati, so kuti tiapange follow up? Munena ma report ati kuti tiapange follow up? And lomaliza kwa inuyo a Edina ndi la nkhani ya concern ya inquiry kuti idatulutsa msanga ma results BFU isadatulutse. Ndimafuna nnene kuti ku Malawi kunonso kuli concern kapena anthu ena akudandaula kwambiri kuti a President adachedwetsa inquiry, imayenera ichitike mofulumira kwambiri ngozi itangochitika. Nde inu mwanena kuti yayi, inquiry imeneyinso inatulutsa ma results mofulumira kwambiri BFU report isadatuluke. Nde ndimafuna ndikufunseni kunena kuti kodi pamenepa kudakakhala kuti ripoti imeneyi, inquiry imeneyi yayamba msanga, nde kuti idakatenga chaka isadatulutse ma results zimene inuyo mukufuna. Nde ndimafuna ndidziwe kunena kuti chimene chinakakukomerani kwambiri pa timing kapena pa nthawi ya inquiry imeneyi chidakakhala chani kwenikweni? Chifukwa ena akudandaula kuti idachedwa, inu mukudandaula kuti ma results adatuluka msanga BFU isadatulutse ma results. Chimene chidakakukomerani kwenikweni kapena chimene mufuna kuti komiti ino itachita pamenepa ndi chani kwenikweni? Ndiyimire pamenepo. Mafunso alipo ambiri, koma anzangaso alipo ambiri oti akhoza kufunsa nawo. Zikomo kwambiri, Chair. Tiyambe ndi Ben. Zikomo. I think munachulusa mafunso. Loyamba jenalia. Pepani, nakupatsani mafunso awiri okha, ndipo nanena kuti awa awiriwa muyankha ndinu, awiriwa ayankha nda Edina. Nakufunsani kunena kuti mukudandaula za postmortem kuti idachitidwa mwamsangamsanga, kodi ngati family mufuna ichitike ina? Funso loyamba ndiye lokhudzana kumeneko. Bwanji asayiwa? Okay. Yeah, okay. Za postmortem ndayankhulazo. I think aliyense, olo inuyo mukuziwa kuti simatenga even 10 minutes nkumati tapanga postmortem. Aliyense akuziwa kuti ndikuti inapangidwa ndi mwachangu, sikuti ndizopeka, sikuti ndizotani. So kumbali yoti kodi ingachitikenso kuti mwina tifuna tichitenso, I think imeneyoyo, ngati kufamily timalemekezanso ana amalemuwe, imeneyo ikhoza kukhala, I think, decision ya makamaka ya ana amalemuwo kuti mmene angakambirane. Ndi ndingayankhe choncho. Funso linali lonena kuti pali kudandaula kuti zovala zimene adavala zikusiyana ndi zimene adapezeka nazo pa ngozi. Inuyo mudapanga identify mabody, mukhoza kukumbukira kuti zovala zimene adavala mudaziona nazo ngozi itachitika nzovala za mtundu wanji, kuti tipange check ndi zovala zimene adavala akupita ku ulendowo? Okay, ineyo mbali za zovala zimene anavala popita pa ulendopo, sinuzo kuti anavala chani. Plus kumene napita ku postmortem uko sanalinso, chifukwa anali ali pa table paja pamene amayezerapo, ndi obviously sikuti so anali muzovala. Ndi I have no knowledge kuti anavala chani, chifukwa ine body imene nayiona inali yoti ili kale pamene amapangira examine. Zikoma kwambiri. Ndekuti mwina mutilongosolera mwina one of you, chifukwa complaint yachokera ku family, ndekuti wina wake adapanga note zimenezo, nde mwina mutilongosolera. Nde lomaliza lanu linali la nkhani ya mafoni, kuti kodi mafoni adabwezeretsedwa kapena ayi, komanso kodi mudaonako ndi ma service provider mutadabwa kunena kuti mafoni agwirisidwa ntchito bwanji miyezi 4 itapita, malemu atapita? Nde ndimafunsa kuti kodi mafoni amenewa adabwezeretsedwa, komanso mutadabwa kuti pali activity mudakapangako check ku Airtel kapena ku TNM kuti kodi chikuchitika nchani? Kumbali ya mafoni sitinaoneko loko imodzi. Mafoni awo onse awiri palibe yomwe tinalandira. Nkhani yoti tinakapanga check ndi ma service providers, sitinapange check. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndekuti tsopano a Edina akhoza kundiyankha mafunso anga awiri aja. So regarding the reports, saying the president's report, I'm not sure the exact reports my sister's referring to, but she would 100% know. She was meant to be on this call, but she's not feeling well, so she can get back to you with this information and clarify on that. And then regarding the reports that was done too quickly or that was too slow, what needed to be done was just that it was going to be done thoroughly. Like for me, on it, if it's going to take a long time, as long as the report was not rushed, and how can the committee conclude a whole inquiry without the BFU reports? That would mean some information and details was missing to get a complete picture. Chabwino, let's move on. Dowa Kasangazi. Zikomo kwambiri, Chair. Poyamba ndi joine anzanga amene apereka uthenga opepesa ku banja la Amuluzi chifukwa cha kuluza mayi wathu. Pepani kwambiri. Chair, ndili ndi mafunso angapo. Funso loyambirira lili pa funso number 6 limene akubanja mwapereka, lokhudzana ndi suspicious phone activity after death, kuti zikukhala ngati kuti no phone imapezeka ngati kuti ikugwirabe ntchito ngozi itachitika kale. Ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti no, number one, pa fonipo panali ma activity otani, panali zotani pa fonipo zimene zimasonyeza kuti foniyo ikugwirabe ntchito? Mwafotokozanso kuti zikukhala ngati kuti ma SIM card anasinthitsidwa, kuti SIM card imene inalimo inachotsedwa nkuyikidwa ina, koma ngozi itachitika kale. Ndiye ndimafuna ndidziwe kunena kuti exact time and date zimene zinachitika kuti SIM card yakale yachotsedwa nkuyikidwa ina. Komanso, Chair, ndimafuna ngati kungatheke mungatipatseko umboni, evidence yosonyeza ma activity amenewa, kuti komiti ino ikhale nawo, kuti mwina kafukufuku wathu akhoza kuyenda bwinobwino. Mwina mundiyankhe kayi zimenezi ndisanapite ku mafunso ena. Yeah, I have a screenshot that my brother took of when Mom left the group chat, which was on the 10th of October 2024 at around 5:34 a.m. And then I think her other phone was at 5:10 a.m. on the same day. Regarding the SIM card activity, that was my sister basically can answer that. I think she has my mom's iPad. Thank you. If possible, would you share the screenshot that you have to the committee? Yes, I've sent it to Peter. I've just sent it now. Okay, zikomo kwambiri. Funso lina ndilokhudzana ndi mwanena kuti panali amene amayendetsa ndegewo pa number 4, amene amayendetsa ndegewo, mmene mmazionera inuyo, mmaona ngati kuti analibe experience kwenikweni. Chair, ndimafuna ndingofunsa ngati mukutsatira bwinobwino kafukufuku unoyo, chifukwa tinachita dala ndithu kuti aliyense m'Malawi muno ofuna kutsatira atsatire. Kunoku kunabwera akuluakulu aku airbase amene anafotokoza kuti mapilot amene amayendetsa ndege imeneyi anali ndi experience yochuluka, ndipo ngati asambalopa ndoti so amaphunzitsanso anzawo, mapilot ojoyina kumene, kuti ndege amayendetsa motani. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi kafukufuku uno mukumamutsatira kubanjako, mmene akuchitikira, kuti media ikukhala ili pano, chifukwa zonsezi mafunso enawa ndioti akuyankhidwa kudzera mkafukufuku unoyo. Ndingolumikizanso ndi funso langa lomaliza, Chair, funso number 2 limene munena kuti no, panali delayed search and rescue response. Mmene timakumana ndi a Harry Mkandawire, amanena kuti kafukufuku anayamba cham'ma 1, amadikira kuti 4 hours, fuel wa 4 hours amene anali mu ndegeyo akhale ngati kuti watha, pamene mwina pakanakhala assumption yonena kuti ndegeyo sikuulukanso. Ndiye funso ilili lukhala ngati kuti linayankhidwa bwe kale. Sindidziwa kuti kafukufukuyu mukumamutsatira. Zikomo kwambiri, Chair. Angathandiza kuyankha ndani? On my side, personally, I'm not 100% following it just because it's very traumatic. But I believe my brother is. My brother Zaki is following this inquiry. And regarding the delayed search and response, like why wait 4 hours on a flight that was less than an hour? I'm not sure how long it was, but or even then, if it was 4 hours, surely they could have sent a helicopter or something to search around that area to know that, okay, maybe the plane is still got fuel. So that question, yeah, there's delay and it shouldn't have been there. Thank you. Mafunso anga ndi amene, zikomo kwambiri. Mwanza Central and then Zomba City South. Kwambiri, Chair. Ndimafuna ndifunse nkhani ya imene apereka ngati nkhawa yawo pa nkhani ya kusintha kwa maonekedwe mbali ya zovala, kuti kapena mwina patapita masiku apolisi adakuyitanani, mmene zimakhalira pakachitika ngozi, kuti zonse mwina zimene zapezeka pamenepo amatha kubweza kwa aini ake abanja, kuti kapena kumbali ya zovalazi kuti adakuyitanani kuti dzatengeni kuno kuli zovala mwina zimene tinapeza pa ngozi. Ayi, kuyambira mmene zinakhalira mpaka na kufikira panopa, sitinayitanidwepo kukaona katundu wina aliyense omwe anapezeka kumene kunachitikira ngozi imene mpaka lerolo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pa tsiku limene amanyamuka, osalephera mwina alipo anaona mmene anavalira ku nyumbako. Nkutheka kuti pa nthawi imene mmakambirana nkhani yokhudza mmene munakaonera mmene amaonekera tsiku limenelo la ngozi atapezeka, mwina nkuthekanso muna wina ananena kuti koma pochoka anavala zovala zooneka motere motere. Nkutheka kapena ngati mwina simunakambirane, palibe vuto. Tikanakonda kudziwa ngati komiti kuti popita, ponyamuka ulendo, mwina adavala mavalidwe otani, kuti no tikamayifufuza nkhani imeneyi tidzithanso kuyang'ana ndi mmene adavalira pa tsiku limenelo. Kumbali ngati ine ndikuona ngati knowledge yoti adavala chani, inenso sindikudziwa kuti adavala chani, koma I'm sure kuti crew yonse ija sikuti ingangokafika kukakwera ndege osajambulitsako zithunzi pena pake, kuwajambula anthu pabwino kha wina ake kuti mwina anajambulako zithunzi maybe kuti tikakwera ndege. Koma kumbali ngati ya family, I don't know, maybe Kalucha, I don't know, koma ine ndi no knowledge of kuti anavala chani. Okay, ine ndilongosole chonchi: pa itafika nthawi yoti mwina akaveke thupi, tinapita ku nyumba kukasaka zovala zomwe amavala Katolika popita kumaliro, ali ndi uniform yawo, nde sitimayipeza. Then mtsikana wina ananena kuti, "Ah, mwina anakayikira kuti mwina uniform imene mwina anavala popita kumaliro, popeza maliro waso anali ampingo wa Catholic, ndikuti mwina uniform imeneyo anavala popita kumaliro kumeneko." Anakayikira choncho, komano ineyo sikuti tinaona kuti anavala chani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ayi, timafuna tidziwe pamenepo kuti kodi adavala motani, chifukwa cha submission imene mwabweretsa yonena kuti china chomwe muli nacho mafunso ndi mmene zinaonekera zomwe munaona. Ndiye timafuna tikhale ndi information yokuti ikhoza kutithandizira kuti kodi anavala maonekedwe otani mmene amanyamuka. Funso limene linso tinafunsa ena amene anabwera atapezekanso kuti nawo amaonetsa kuti akudabwa ndi mwina mmene analili abale awo mmene amawaona. Funso langa lomaliza, Chair, ndi nkhani ya violations of privacy and dignity kumbali ya zithunzi zimene zidatuluka pa social media. Mmene mwalemberamo zikusonyeza kuti muli ndi chidwi kwambiri kuti mudziwe kuti kodi zinachitika ndi chani kuti zithunzi zimene adajambula anthu ochepa, kunali asilikali kumeneko amene amaletsa anthu kuti ajambule, kusonyezadi kuti amene anajambula ndi anthu owerengeka. Mwapitiriza kunena kuti why has no one been held accountable for this breach of respect and privacy? Tinene kuti ngati banja mukufuna mutadziwe kwambiri kuti kodi zithunzi zimene zidakapezeka bwanji pa social media. Edna, are you able to answer? Sorry, are you asking like how did we find the pictures, or I'm not sure? No, let me ask in English, Edna. I'm asking point number one. You're talking of violations of privacy and dignity, and there's a question there: why were the pictures of the deceased taken and shared on social media, violating their dignity in such a profound way? Given that only a few individuals would have had access, and your question is, why has no one been held accountable for this breach of respect and privacy? So I'm asking, as a family, you would want this committee to dig deep, find out who took those pictures, so that they can be taken to account for their behavior. Is that your wish? That's correct. Yeah. Thank you very much, Chair. That's all from me. Thank you. Yes, Chair Zonza. Ya, zikomo kwambiri, Chair. Funso langa ndiyafunsa to the left, yeah. Ndimangofuna ndidziwe kuti kodi zovala zimene munapititsa ku mochari anachita kuyitanitsani kuti mupititse kapena mudangopititsa nokha? Zovala tinachita kupititsa kuchokera ku nyumba. Zikomo kwambiri. Chabwino, ndi mmene mumakambira kuti kunali zachangu changu, Mr Ben Magamba, kumochari kumudampatsa ndani zovalazo? Chabwino, kumochale kusikuti ndinaliko ndekha, akubanja ndiye chifukwa inenso ndimapasidwanso program yoti ndikayankhulenso on behalf of the family, ndiye kunali kuti wina akupanga zina, ndiye one of my sisters namene ananyamula zovala zomwe akapereka kuti akavekeko. I think that time ine ndiye kuti mwina ndinalinso ndikuthamanga thamanga ndi anthu amene amandifunanso, so sindingadziwe kuti ana akampatsa ndani kwenikweni. Chabwino, Chair. Funso lomaliza ndi lakuti anzanu ena anafotokoza kunena kuti anali ndi mwayi kuti koyamba zitangochitika adapatsidwa mwayi kuti akaone matupi aja kumotchale kuja asanakonzedwe, kenakanso atakonzedwa anali ndi mwayi. Inuyo mudapatsidwako mpata uti, ongoona komalizirako kapena munaona kawiri konse? Sitinapatsidwe mpata wokaona koyambako chifukwa amaletsa kuti kusapitenso munthu, ati security tight kumenekoko. Nthawi imene azapita ndi imeneyo tsopano yachiwiriyo yoti basi akangomaliza, atakonza kalenso matupiwo, chifukwa amatiuza zotaita kuti ayi, thupi silinali chonchi, tachitokonza apa, chanchani. Ndi naona nthawi imeneyo adamaliza kukonzako. Zikomo kwambiri, Chair. Dedza Mayani. Oh, sorry. I had the Zomba City South, then the Dedza Mayani. Mwayesayesa, ntchito sikupezeka, mwana mnyumba akusowabe, chitaka pa bizinesi yanu chakusokonezani, wosadandaula, kuli Dr Maiye ku Mbulumbudzi. Muitano wa bizinesi, mwai wa ntchito, kukonzanso mabanja, kusula chiberekero. Matenda okanika kuchirawo, matsoka osatha pa moyo wanuwo, lero pa banja makukuthothani, wosadandaula, tangoimbani foni pa 0894 352 832, 0894 352 832. Dr Maiye, madotolo wa chinyengo, musamale. Dr. Maye, Dr. Maye. Zikomo kwambiri, Chair. Inenso ndipereke uthenga wopepesa kwa banja lonse kuchokera kwa anthu aku Zomba City South Constituency. Potaya mayi wathu, pepani kwambiri. Chair, mafunso anga ndingofuna clarity. Alongosola bwino kwambiri anthu atatu amenewa, koma ndimafuna ndibwerere paja mmanena kuti ati you were informed kuti family inali ndi mpata osankha dokotala oti akhoza kupanga ma test pa thupi la mayi athu, and munatiuza kuti anali Dr Charles Zamalala. Ndimangofuna ndingoziwa kuti anazakuwuzani uthenga umenewu kuti muli ndi ufulu osankha dokotala anali ndani? Uthengawu tinawumvera ma social media, ma radio mu zimayankhulidwa kuti mabanja adapasanso ufulu oti I think amayankhula na Minister of Information kwambiri nthawi imeneyo, anali Kunkuyu, I think, na amene amanena, mayankhula kuti ma families tidapatsa ufulu kuti apeze munthu amene angapangire postmortem, kuopa pamawa izi ndi izi. So that's when ifenso naona kuti izizi mwina zimazafunikira mawa, tipeze wathu woti nafenso atipangire thupi la mayi wathu. Ayi, zikomo kwambiri. Ndi zikusonyeza kuti inu munakapeza Dr Charles Zamalala amene anapita kuti akagwire ntchito imeneyi, koma mmalipoti athuwa akusonyeza kuti a Charles Zamalala sanagwire ntchito imeneyi, akuti anangoonerera. Kodi anakuwuzani chifukwa chake chimene sanagwirire ntchito imeneyi? Yeah, aZamalalawo, chifukwa zijanena kuti nthawi imene amafika program itasanjidwa kale, matupi enawo pano tulusa thupiri chanjani. Chifukwa chake kwambiri I think inali nthawi, pressure ndimanena ija kuti maprogram amathamangisana kwambiri, ndi analibe nthawi yokwanira. Even chinanso chimene chimandidabwisa, atafika aZamalalawo amaoneka ngati kuti anthu, chifukwa aZamalala ndi odziwika kwambiri, koma observation ya ine inali yoti anthu amakhala ngati akuadabwaso, kukhala ngati kuti si munthu wamkulu wodziwa zimenezozo, azinzawo amene amapanga zimenezozo. And atakafika kumene kunali thupiko, iwo aja anakhala mbali yawo okha, anzawo mbali yawo basi, ndi amalongosoleranso aujeniwo, anthu amene amapanga zimenezo amalongosolera aZamalalawo kuti panali chonchi, napanga chonchi, kukhala ngati akumuwuzanso Zamalalayi. That's why kenako aZamalala anazabwera zakuti ni mmene zimakhalira tikafuna kuyeza thupi, koma ine sinapange. So ni mmene zinakhalira. Ya, zikomo kwambiri, Chair. Mwina tifuna kuti aZamalala amenewa adzathenso kubwera kuti adzalongosole kuti kodi chinachitika nchani kuti asagwire ntchito imeneyi, pomwe family inayi yatapempha kuti akagwire ntchito imeneyi. China, Chair, ndimafunanso ndingomvesesa pressure imeneyi manena kuti mwina anthu amathamangisana ndi nthawi. Kodi munapezapo mpata mwina ungonkodwa ka msilikali mmodzi kapena wina kuti kodi phuma limeneli chikuchitika ndi chani, kuti mwina munafunsako amankhamba, kapena nanunso because of that pressure zinakuvutani kuti mwafunse chifukwa chake akuthamangira kuti mpaka postmortem ikupangidwa mati almost 10 minutes? Did you have chance to ask? Maziwa pakakhala kuti boma, asilikali ali pomwepo, ena opanga izi, ena ndi chanichani, so umakhala kuti munthu abalalika, ena akuita nawo mukonzekere, muyankhula ndinu izi ndi izi. So inali nthawi yoti sinakhalenso chance yoti ndiafunse, because I think nanga sizimachoka kuti amati chani, state funeral, chani chani chani, kusonyeza kuti zili mwa boma boma choncho zinthu, osati mwa ifeyo achibanja ya, koma zinthu zimaoneka kuti tsopano zili mbali mwa boma kapena zachipanipani. So sinakhale ni chance yoti ndingafunse wina aliyense kuti bwanji muthamangisa choncho, chifukwa zimaoneka kuti iwo program yasanjidwa kale kuti maliro anyamuka nthawi yakuti, chanchani, izi ndi izi. So panalibe nthawi yoti ndinganafunsanso munthu, sinafunse munthu. Zikomo kwambiri, Chair. Ndimafuna kuti banja lingo ndimvesesa kuti tikufunsa mafunso amenewa kuti tingomvesesa, komano mafunso onse 11 amene mwatipasa, Edina ndi timu yonse yakubanja, mafunso amene afika moti ifeyo ngati komiti tikuthandizani kuti mafunso amene wayankhidwe. Ma members anayamba kuyankha mafunso enawo. Sitikudziwa kuti nonse mukhoza kukhala kuti mumatha kuchita follow zimene tikumapanga every day, komabe mafunso amenewo amene ayankhidwa kale, tikukhulupirira kumapeto kwa ma investigations amenewa muzazipezamo mu ripoti mmenemu. Ndimafuna ndikuchita na sure kuti mafunso asitikuwakana, mafunso alandiridwa. Ndi ntchito yathu ife ngati komiti. kuti tiyankhe mafunso amene mafamilies muli nawo komanso Amalawi amene muli nawo. Ndiye we are not pushing back these questions to you, koma timangofuna clarity, and these questions have been accepted. Chair, I submit. Thank you. Dedza Mayani. Oh. Zikomo, Chair. Ndimangofuna ndidziweko za amene tinapeza kuti atipange postmortem, because ineyo knowledge ya ine Malawi mnomo ndimamva kwambiri za Dzamalala, ndi ife timaona ngati tatenga expert weniweni kusiyana ndi ena yonse. Ndi zimangondidabwisa kuti nchifukwa chani kumatupi enawa amene ku ma postmortem amachitikawa aDzamalala sanatengedwe, chifukwa chani? Imango chifukwa kuMalawi kunoko amadziwika ndiwowo, ndi nkumakatengedwa ndi family yathu, nchifukwa chani sanapangidwe involve on a higher level kuti atsogolera timu iyi? Ndi iyo ndimangofuna uzo, zimangondibwerera mumtima kuti anamusiya chifukwa chani mkulu amene iyo munthu woti ndiye wotchuka, ena sitimadziwa, ena afe timangodziwa Dzamalala, Dzamalala. So ndimangofuna ndizadziwenso kuti nchifukwa chani sanakhale nawo mu timu ya anthu amene anasankhidwa kupanga zimenezo. Zikomo. No, ife tidakapanga kafukufuku. Mafunso onsewo amene muli nawo, tikhulupirira tikamazamaliza inquiry tidzakhala ndi mayankho oyenerera. Zikomo. Chair, ndithokoze chifukwa chopereka mwayi kwa anthu akuDedza Mayani kuti ndiapepese akubanja la Adzimbiri, ana ndi onse, chifukwa chotaya amayi amene anatithandiza ndi kutitumikira njira zosiyanasiyana mdziko lino la Malawi. Choncho landirani kupepesa kuchokera kwa anthu akumpoto kwa Dedza. Ine choyamba, Chair, ndimafuna ndidziwe chifukwa munkufotokoza kwawo akuoneka kuti mayi Shanil Dzimbiri analemba chikalata chofotokoza kuti mukandisiye nditati ndamwalira, mukandisiye mortuary ya ku Goodwill. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi kulemba kwa kalata imeneyi anakufotokozeranipo nkhawa zawo zimene anali nazo ndi moyo wawo, kuti mwina amayiona imfa yawo ili pafupi? Mumadziwapo china chilichonse kuti chinawapangitsa kuti akhudzidwe kuti mpakana alembe ndondomeko za mtundu umenewu ndi chani, kapena inali kungokhala will mmene makhalira kuti panalinso nkhani zina zambiri? Mafuna ndingodziwa kuti mwina panali zina zimene anakubenthulirani, zimene amaona za mtsogolo mwawo, kapena amaona chiopsezo, kapena amaona zina zake. Mafuna nditadziwa pamenepo kuti chinawapangitsa kuti aperekeretu ma instruction amene mwambo wawo wa maliro ungayendere chinali chani, ngati akubanja mukudziwapo kena kalikonse. Zikomo kwambiri. Mayi kwambiri anali wokonda kukonzekera kwambiri za imfa yawo, sizoti kuti anali ndi nkhawa. Ndimakumbukira ineyo chaka cha 2010 anandiwuza kuti ine nditamwalira mzakangondika kuchurch kuja, muzizasangalala, osadandaula, osapanga zoti muzikhumudwa, muzitani, muzizangosangalala basi. Ndiye kwambiri akwaya azizayimba, anthu azizadya, koma pasapezeke okhumudwa, omadandaula, ayi. Kwambiri kunali kuti kungokonzekera imfa yawo kuti akazamwalira, koma siyoti anali ndi nkhawa ina iliyonse yoti akuona china chake. Zikomo kwambiri. Mongonjezerakonso pang'ono pamenepo, kalata imene inalembedwayo inatumizidwa ku email kwa mwana wa nzawo. I think inali previous year. Sikuti analemba close ku za ngozi, koma inali previous year. Ndisinoziwa ka zinali zongolembazo kapena basi coincidence. Zikomo. Okay, zikomo kwambiri, Chair. Ndimatinso ndidziwe kuti pakuti panali mabanja angapo okhudzidwa, ngozi ija inakhudza mabanja pafupifupi 9, ndiye ndimangofuna nditadziwa kuti sindikudziwa kuti pakuti mwayi udaperekedwa kwa mabanja onsewo kuti apeze dokotala wawo amene angapange postmortem. Ndipo podziwa kuti m'Malawi muno madokotala amenewa ngochepa zedi, ndigwirizane nanu kufotokoza kwanu kuti Dr Dzamalala ndi amene anali mmodzi woyamba kuphunzira ntchito zimenezi, koma mkatikati mwa ndimemu madokotala ena awiri, atatu abweraponso kudzagwira kuphunzira luso limeneli. Then mangofuna ndidziwe kuti mwina ngati komiti tiyenera kufufuza bwinobwino kuti kodi mabanja enawa anasankha madokotala ake ati, kuti mwina padali kungoganiza kuti mabanja onse agwirizana pamene mabanja onse sanagwirizane. Ndimangofuna kuti mwina ngati komiti, chair, titsatire bwino kuti nkutheka kuti mwina mabanja 4 olo 5 agwirizana kuti apange ndi awa, nkupanga overlook kuti banja lina mwina silinakhale nawo pamenepa. Komanso ndinangofuna ndiunikire kunena kuti sindikudziwa kuti pa malamulo, izozo ndi zotinso komiti tifufuze bwinobwino, kuti pa malamulo a ntchito yawo Dr Charles Dzamalala ngati anali ololedwabe kugwira ntchito mu chaka chimene cha 2024, chifukwa mu chaka cha 2022 a Medical Council anawapeza ndi mulandu wotulutsa ripoti losagwirizana ndi mmene akubanja amaganizira pa imfa ya wina. Ndiye zimenezo zinakafika ku khoti, mpaka na a Medical Council anayikaponso mawu kuti ya, zikuoneka ngati ndondomeko zina za postmortem kapena kuti za autopsy sizinayende bwino. Ndiye koma izonso ndizoti mwina komiti ikathe kuziunikira kuti kodi nthawi imeneyi analoti akuloledwa kugwira ntchito ngati zimenezi pa malamulo a boma, chifukwa ndikugwirizana ndi Zomba vice chair wa komiti kuti malipoti amene tili nawo, iwowa akutchulidwa ngati kuti amangoonerera, observer ndi mmene ndi Chichewa chimene chayikidwa. So sitikudziwa kuti observer unabwera chifukwa choti anachedwa kapena kuti panali zifukwa zina mu practice yawo ndi azinzawo. Izozo mwina, chair, nangofunanso ndiunikire kuti fundo imeneyo ngati komiti, dandaulo lililonse imene labwera tidzilitsatira ndi kuliyang'ana, komanso poona ndi zina zimene zikuyenda kunjaku. Koma tili ndi chiyembekezo kuti ma pathologist amene adali mmenemu, tikuganiza kuti ndi amene mabanja ena adawasankha kuti agwire ntchito imeneyi. Komano inu banja lanu ndikuganiza kuti linali lisanadziwitsidwe kapena simunali nawo ndi umboni kapena kulumikizana ndi enawa. Koma izozo ndi zoti komiti tizitsatire, chifukwa ngati atakhala kuti sanakudziwitseni, thupi la m'bale wanu kuti ligwiridwe ndi anthu oti inu simunavomereze, popanda, pachingerezi amati consent, ndiye kuti pakagwiridwe ka ntchitonso za chipatala ndi ena ndi aboma amene amapanga zimenezo, ndiye tipatha kukhala kuti pena mwina zina si zinaphonyeka. So tivomere, koma ndinangofuna kuti, chair, pamene tikutenga notes zathu, fundo zimenezi zikhale tikuziyika kuti tizitsatire, kuti mayankho ndi pa mafunso amene atipatsawa tidzathe kuwapeza. Koma pepani kwambiri, ina inali ndemanga chabe, komanso kungodziwisana ndi zina zimene tinamvapo zikuchitika mkatikati. Pepani. Mulanje North. Zikomo kwambiri. Inenso mogwirizana ndi azinzanga amene afunsa mafunso, kupepesa ku banja la mayi Dzimbiri pa imfa imene inationekera. Ine funso langa ndi limodzi. Mwayitipasa mafunso close to 11 amene mukuonesa nkhawa kuti kodi zinayenda motani, koma panabwera maripoti, I think ya BFU komanso ya Commission of Inquiry, amene ananena kuti amene anaonera iwowo kafukufuku mwawomo imene inali ngozi. Koma inuyo ngati akubanja, ndi nkhawa zimene mwatulazi, kodi ngozi munayiona, kugwa kwa ndegeko munachivomereza kuti inali ngozi, kapena mufunabe kuti mumvesese kuti kwenikweni chinachitika ndi chani, malinga ndi nkhawa zimene maonesa kudzera mwa mafunso 11 amene mwatipasa? Zikomo. Edna, are you there? Yes, I'm here. I think we just need to wait for like a full, thorough inquiry, which is why we're all here. Because as I've written in the questions before, there's been some discrepancies and just unanswered questions, basically. So I think once we answer those questions, then and we're satisfied with those answers, then I think we'll be able to conclude. But I don't want to come to a premature conclusion about the whole scenario. Zomba Thondwe. Zikomo kwambiri, Chair. I think inenso ndiyambe ndikupepesa chifukwa cha chipsinjo chomwe chinagwerani. Mzimu wawo uziusa mumtendere mayi Dzimbiri. Chair, ine ndimangofuna clarity chabe. Poyambirira ndimafuna ndifunse kuti nonse ngati akubanja munatiuza kuti munamva mma social media kuti kukhala ngati ndege yasowa. Ndimafuna ndifunse kuti kumbali ya kutsimikizira kuti ndege iyi yagwa, koyambirira kudziwa ngati kubanja collectively inali nthawi yanji tsiku limeneli, kuti mumve koyamba kuti tachoka posowa, tafikana poti ndege yagwa? Zikomo kwambiri, Chair. Funso langa loyamba ndimene. Nthawi yomwe tinazindikira kuti ndege yagwa, kudziwa kwenikweni, it was around 10, tili komwe tinasonkhana komwe amakhala ku Area 49, ndipo pomwe tinapanga notice. And ndikukumbukiranso ndinali close ndi afumu apa amankhamba, anatenga foni yawo kundionesa kuti mukuona zithunzizi, pamene no tinachita notice kuti no zachitika. Koma by that time tinalibe connection ina iliyonse yokumva kwina kwake, koma tinazindikira poona pa social media, osakhala uthenga ochokera kwina kulikonse. Zikomo kwambiri onapa. Zikomo kwambiri. I wanted to confirm with the daughter, Chair, through you, kuti did you get any, just to confirm, because you are in the country pamene she was outside the country, did you get any such confirmation before the stated time, as with reference to what your colleagues have mentioned? No, so I was staying away, like I think we were all staying away from social media because there were pictures coming out. But the confirmation that it came on the 11th, and it was from Dumi Nazitwele. I think his mom works or was with UTM or is with UTM, so she would have had, I think, first-hand knowledge immediately. So first full confirmation was from him, and then maybe 2, 3 minutes later, my dad called and confirmed. Zikomo kwambiri, Chair. Nde mwina tingo kuti tikhale pa peji imodzi, ndimafunanso kuti ndimve kuti akuboma aliwonse anakuuzanipo formally kapena chilichonse, process yonse mayionera pa social media, kapena amakuuzani kuti tikumana apa, kapena kupatsani information kuti makamaka pachitika ndondomeko iyi ngati akuntchito, alatha kuti ngozi yatigwira motere, kapena chilichonse munachionera mu social media? I personally didn't receive any communication from the government. Maybe they were communicating with my dad, so and that's probably why he knew. But we didn't receive any direct communication from them or updates or timelines. Chabwino. Pomalizira kuchokera kwa ine, Chair, munanena kuti akubanja munasankha adzamalala kuti apange postmortem, ndipo munapita nawo ngakhale sanaloledwe kuti agwire ntchito. Ndimafuna ngodziwa kuti iwowa, chifukwa kuti anapezedwa ndi akubanja, anakupatsani ripoti iliyonse kapena munalipira chifukwa chokuti munapanga involve? Okay, zolipirazo nzoti because amadira kwambiri ndi malemu anko aine. Ndi zamalipiro, I think inali nkhani yokhuza ma transport fuka ndikumbuka kuti amakambirana za mayendedwe kuti fuel ndilibe, chanchanchani. So kumbali ya malipiro, I think anapatsana za fuel. Kumbali ya report, ndiye sinalandire report kuchokera kwa iwo. Chair, that's all from me. Thank you. Dedza Kasina and then Lilongwe Mude, timalizanso pano. Zikomo kwambiri, Chair. Ndi joine anzanga onse amene apereka mawu awo achipepeso kwa inu banja la Mayi Dzimbiri chifukwa chotaya mayi komanso auntie pa imfa yoteroyi. Chair, mafunso ambiri ndilibe, zinazo azanga afunsa kale, but I wanted just to go through some confirmation kuchokera kwa kubanjawa. Mafuna ndiyambire ya violation ya privacy, kuti tikamayankha, Chair, tikamapeza mafunso, akubanjawaso akhala kuti atithandiza. Pama pictures ipo ndimafuna ndipange connect ndi bullet number 5 ya zimene atipatsa, zimene zikuveka bwino kwambiri ndipo atipangira ntchito yathu yophweka kuti tithandize kupeza ma zifukwa zoti tipeze, Chair. Ena ndafunsa kale nkhani ya zovalazo zimene anavala pa tsiku malemu Mayi Dzimbiri. Sindikudziwa kuti kodi Mayi Dzimbiri amakhala ndi ndani ku Lilongwe kuno? Mayi Dzimbiri amakhala ndi mwana wawo, twin brother wa Edina Kaluji Muluzi, ndi amene amakhala naye. Zikomo kwambiri ona. Tsiku limeneli limene amanyamuka kupita ku Mzuzu, sananenepo kuti anavala chani, olo wantchito wawo ngati anali ndi wantchito? So far sanalongosole kuti anavala chani. Zikomo kwambiri ona. Yeah, ndimafunsa chifukwa choti ndimaonanso witness anabweretsa akalilombe dzulo la protocol. Zangovuta kuti poti apanga kale dzulo, it was critical akanabwera mwina after iwowa, chifukwa ndamene akuona kuti anapanga last interact ndi malemu Dzimbiri pamene anali limodzi ku VIP lounge, komanso pamene anachoka kukakwera ndege kumapita ku Mzuzu. Mwina akanatha kutilongosolera chifukwa mmene anakambira bambo Ben Michael kuti mwina panalibe zithunzi, koma tinamvera dzulo muja kuti I think anthu anangokwera straight kukakwera ndege, sanatenge. Ndiye mwina ni ntchito ya komiti ino, Chair, kuti tipeze kuti anavala chani so that we can tiyankhe mafunso anu amene muli nawo, amenenso dziko so ndikuti lili nawo. Koma ndimafuna ifo ma pictures amene anatulukawo ndi mwina samaonesa zithunzi kuti anavala chani. Ma pictures amene anapanga circulate, khale zizolakwika, koma the pictures amene anapanga circulate pa social media sanaonetsenso kuti anavala chani. Edna, did you follow the question? I've not looked, I've not observed any, yeah, I've purposefully not looked at pictures. I can't answer that question. All right, thank you so much. Bwana Chair, on that one, mafuna tipite, sindidziwa bwana, ndisanapite ku commission of inquiry report iyi, ikuoneka kuti amene anapita ku inquiry on behalf of the family ya Dzimbiri ndi Mrs. Lucy Dixon. Ndikhulupirira kubanja muwadziwe, mwadziwa amenewe? Yeah, she's my sister. All right, thank you. I think her comment based on this inquiry report, Chair, on page 57, I think she specifically mentioned and talked about the issues which is also on this presentation from the family, the issues to do the autopsy, the gaps in autopsy reports. I think that will come, but I wanted to talk, Chair, on the issues of violation of privacy on the picture, because I will not ask them a question because I think the one who went there was not there, is not here with us this afternoon. But just out of, I think looking at your bullet number 8, no, I'll go to bullet number 11. Give me a hint that you had gone through the Commission of Inquiry report, is it? My sister went through it, yes. Oh, it's your sister who went through it. Ah, okay, fine. Because Chair, if you go to page 81 of that of this inquiry, Chair, ili ndi this inquiry report also commission had agreed on the same observations zimene family anena, issues of violation of privacy, and I wanted you, Chair, just to take a note kuti there is a recommendations on page 89, maybe where when we're engaging the former IG or either in the next phases, we'll need to follow up, because there's a recommendation where it said the police should immediately investigate the leakage of the pictures at accident scene and hold account those responsible for further leakage. But also, other than police, Chair, the commission had recommended that the director of Independent Complaints Commission, which is established under the Police Act, they must also take over the matter. So I think it will also answer their issue. Now, Chair, I wanted to go on the anafunsa kale, I think Dr. Zomba City South. I wanted to call him by his name. On the autopsy report, the gaps. Anafunsa kuti nchifukwa chani mwina ngati adanenapo chifukwa chake chenicheni chimene sanatengerepo gawo adzamalala, ndiye mwayankha. Komanso ma samples amene sanatengedwe, the family, your presentation has said it, koma ine ndimafuna nditamvetsetsa kuti from the family, maliro a Mai Dzimbiri, I think according to the inquiry report, adayikidwa pa 14 June 2024 kwa Sezani, ndichoncho? Eya, ndi That's choncho. correct. Date iyi, who came up with this date, date of a burial? Yeah, burial inali 14. From here kupita kumudzi kubalaka tinanyamuka pa 13. Ndimafuna zoti kuti tsiku lila pa 14 munayika nokha kubanja kapenanso it was pushed, amapanganso push aboma mwina? Mene zinali, maliro aja anali state funeral, nde zambiri zokhuza kwa kupita kumanda, whatever, zimakhuza kwambiri asilikali, not anthu ngati akubanja. Zikomo kwambiri. No, ndimafunsa no kuti tsiku kuti maliro tika tsiku lakuti munali akubanja kapena anali aboma, tsiku loyika maliro, kuti kupanga chiganizo kuti maliro athu tizeka Lachitatu olo Lachinayi, munayika ndinuyo tsikulo kapena akuboma ana akupanganiso? Because, Chair, kusulanga likupita chifukwa chakuti the autopsy was done a day earlier, imene ali anapanga mwachanguyo, so I wanted to understand kuti ma date wa anakupatsaninso ndi akuboma kapena munapanga nokha date la pa 14? Who came up with a date of 14? I'm not 100% sure, but I can confirm with my sister. I think she might know, but I have a feeling it was a set date with the government. Okay, Chair, I was asking because the Commission inquiry report, page 51, where you're talking about the site of the autopsy, the autopsy were conducted on 13th June 2024. 2024 and the burial was the next day on 14th. So I wanted to understand kuti amene amakuthamangitsani kuti chichitike mwachangu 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 mwachangu, anali akuboma pankhani ya autopsy yokhayi, koma kwinako mayendetsano ngati akubanja kapena chilichonse aboma anakuthamangitsani kuti chiyende mwachangu? I'm not sure kuti kodi chifukwa panali ma issues ena ake timadikirabe aku UK wakuti afike, nde kumbali yoti kuti maliro tiike pa 14 yo, I'm not sure myself kuti kodi was it decision ya family kapena inali youzidwa kuti tiyike mwansanga, so I can't remember. Ku identification ya body ku autopsy, ikunena kuti page 50 amanena kuti report chakuti, olo mwina tisakambeza report, tikambeza inuyo munakapanga identify body ndi inuyo, bambo Ben Michael. Ngati ndakuva ndi bwino, munakapanga identify body kuti anati akoza kale? Yeah, nthawi imene tinafika inali kuti anali atakonza kale thupilo. That is imene ndoti ndi Pa 13. Pa 13, yes. Yeah. Ndoti munali muli inuyo kapena pachamwana kuti munepo angapa pamene mapanga zimene zizi? Yeah, ine ndinalinso mu anthu okaona thupilo. Yeah, tefunso ndokuti inu nokha kapena nonse akubanja munakapeza thupi atakonza kale? Tonse, chifukwa timayendera limodzi, tinakaonera limodzi nthawi imodzi. Chabwino. Ndiye Dr Dzamalalawa adangopanga observe nawo chinthuchi. Ndimafuna be nditapabe funso libe answer anafunsa, I think Longwe Mude, koma sindinamve clear answer, chifukwa kuti the same issues, Chair. My question I want to ask is because amene timakamba za autopsies, I think the same issue was raised by Madam Lucy Dixon ni Muluzi, the previous inquiry on page 57, where she had wondered why samples were not taken from the body of her mother, as this may have helped the diagnosis of the cause of the death, not just assume. And I think it's the same issues in magaps amene mwayikawo mmuwa. I wanted to have a clear answer. Munayankha kuti mufuna mwina akubanja atakambirana. This question goes to you, Edna, if you can hear me. Yes, do you want this committee to help you we do a fresh autopsy? I think that we're going to decide that as a family, because we were aware that the committee, that this, it could be called into question whether a fresh autopsy is to be held. But I believe we'll make that decision as a family internally. It's not just one person's response. All right. I was asking that because I wanted to answer to help you and help this committee, of also even the country, to answer the gaps which you had noted in the autopsy report on your bullet number 3. That's why I'm asking that if there's a need to have a fresh autopsy with the same your preferred pathologist who already maybe observed, not participated, but observed the process, the area process. So I think through you, Chair, would ask that the family decision and stand should be maybe very timely before we conclude the inquiry, so that we can answer the gap on the bullet number 3. Very lastly, the issues of communications. I've heard you several times, Edna says, "Maybe they were communicating with my dad," on several responses here. Should we assume that some communications maybe from government were communicating with your dad and your dad was communicating to you as children? Yeah, that's correct. Chair, that's all from Dedza Kasina. Chair, supplementary or just some clearance on his question. Yeah, just to clarify nkhani ya autopsy, tili pa specific phase imene tikaunikire in detail. Akubanja, they are expressing their concerns, koma ndinanena kale dzulo kuti sitinapange engage ma experts. Tizapanga engage ma experts ndi anthu amene anali on duty amboma in that particular phase, phase 3, okay? So zonsezi zapanga verify, Komanso as a committee tinanena kuti tapanga commission a fresh autopsy. Parliament ikusakasaka independent pathologist forensic pathologist amene azakapange a fresh autopsy. Sitikudziwa zimene azafuna zachite. It will depend ngati afuna kuti akapange exhume mathupi kuti akafukulenso, azatiuza. Pa nthawi imeneyoyo ndi pamene tizapanga approach ma families, depending ndi report yake. Koma nati pali ma samples ena amene alipo kale, koma ena sanachitike, zimene zingathe kupangika mwachangu. But if there is need for a fresh autopsy, tizamva from the pathologist. That's when tizabwera kwa inuyo. So kuli ma experts amene tikupanga engage, okay, kuti apange examine zonsezi ndi atilongosola dongosolo lake bwinobwino. Alright, koma mapanga mention zinthu zimene zili pa ndandanda zina ndi zina zimene ife tikufufuza, and ife tayika kale ndondomeko zake zoti mayankho mukhale nawo ma investigations akamata. Ndi zina mungokhala ngati mukupherezera zimene ifeyo tayika kale. I just wanted to have that clarified. Thank you. Understood. Good. Lilongwe Mude. Chair, zikomo kwambiri. Choyamba ndimafuna ndi pempho chabe, Chair, kunena kuti ifeyo tikufuna tiathandize family kuyankha mafunso awo amene ali apa. Ndiye mafunso anga amene ndinafunsa ambiri, mayankho ake panakalibe. Mwina sister wawo ndi amene angapange provide ma answers, because timafuna tidziwe original complaint ya zovala, kuti inachokera kwa ndani, anapanga note ndani, kuti mwina tizitsatire. Ndiye ndimafuna ndipemphe ngati sisteryo mwina angatipatse some of the information imene ndapempha, ncholinga chonena kuti tiyankhe mafunso amene ali nawo. Komanso ndimafuna ndipange note, Chair, kuti I think ndi banja lokhali limene silidayitanidwe ku police to identify mafoni ndi zina zotero. Nde mwina nzofunika tiwathandizire kuti mafoni amenewa timve kuti adayenda bwanji. Ndi family yokhayi. Koma funso langa limodzi kwambiri, a Ben Michael: ma family onse amene abwera amadandaula kunena kuti sanatipatse mpata woona nkhope. Ndiye inu mwatiuza kunena kuti adakupatsani makiyi a coffin, ndi adanena kuti amakhalapo ena olimbikira kwambiri kuti tione nkhope, ndeno mukhoza kukatsegula, ndikuganiza choncho. Koma inu makiwo mudangowasunga, sadaone nkhope, ndikuganiza choncho. Mwina mundikonza ngati ndikulakwitsa. Kenako munataya. Koma mpata wonena kuti wolimbikira kwambiri akaone nkhope, inuyo, kwa inuyo adakupatsani, ndizoona? Sikuti unali mpata woti ofuna ukaona akaone, chifukwa mmene inali thupilo, olo inenso sindikanalola kuti azibale aone thupilo. Inangopatsidwa, I think, zongoti mwina kuti mwina zathinadi anthu kaya kwiya kaya tani kaya kuti akakakamira, koma otherwise inenso sindikanalola kuti aone thupilo. Zikomo. Basi, Chair, ndi zomwezo, zikomo. No, ndikumbukira amafuna fotokoze za condition la thupi pachiyambi, ndi anatiuza kuti mukufuna ndifotokoze, ndi tinati du tonsefe, chifukwa timadziwa kuti akamba kufotokoza za state la thupi nditu tikupitanso kutsogolo. Nde sitinafune kuwapanga allow, kuopa kupanga preempt zinthu zina za stage ina. Okay, so koma chimene ine ndaona nchakuti akubanja awo adzafunikiranso ku search and rescue, okay, kumene matupi amapezeka, kumene ma handovers amachitika, zonse zonse, kuti zapanga collaborate maripoti aku polisi, a army ndi aku family. So ndingowapanga alert kuti tizakhala tikufuna, makamaka mukamazasankhana kubanjako, Lucy Dixon, mai Lucy Dixon, amene wandi ofunikira kuti azathe kupanga collaborate ma reports amene ena tili nawo ndi ma questions amene ena amene alipo. Ndi chimene ndaona ineyo kwambiri. Komano ndimafuna kuti ndikuthokozeni inuyo kuti mabwera ngati achinyamata, ndinu anyamata nonsenu atatu, kuzayikira umboni wa zimene mukuziziwa za amene anali mayi wanu. Ena anu, you are just nephews, koma mwalimba mtima kuzanena zimene zizi, kuzafotokoza zimene zizi. It's not easy, okay, to face committee ya ku parliament ndikumayankhula. It's not easy kumakukumbutsani zakale. It's too fragile. Ana simunakhwime ena, koma kumakukumbutsani zakale, koma ndikumafotokoza. Ndimafuna kuti. Ndikupangeni comment kuti kulimba mtima kumene koko ndimene mayi wanu akanafuna, komanso ndaona chiyanjano ku banja lanu, zimene mayi Patricia akanafuna kuti zichitike. Mpaka na pano your family is united. Mabwera pano, ena ali ku UK, ku Malawi kuno, mabwera kuzapanga testify so that there is unity. Ubale umene upitirire, chimene wafuna kunena chimene chocho. Mwina kapena ngati pali mawu omalizira pamene tikutsekera, mukhoza tilankhula mmodzimmodzi. No, that's all. Thank you very much, Chair. Thank you for your time. Ya, kuchokera kwa ine tingothokoza kuti munatilola kuti tibwere. Tili omasuka, mukatifuna tilipo basi. Pamene pazifunikira information yetu tipereke imene tili nayo, tili omasuka, muzitipanga contact. Zikomo. Tathokoza. Kuti abeni ndina mfumu. Ndikudabwa simunagwade nonse muno achingalire. Oh. Yeah. A MP ndamene akunjenjemera kwambiri, koma sindikudabwa ayi, authority imene muli nayo, voice imene muli nayo. Zikomo. Kuti mukuyimiriranso banja, sindikudabwa kuti anakusankhani kuti muyimirire banja kumakalankhula zina ndi zina. So ulemu wanu amfumu. Zikomo. Ulemu wanu. Zikomo. Tikuthokozeni. Argentina, tikuthokozeni. Muli mawu kapena? Ifenso tingothokoza komiti yonse komanso boma kuti inaganizirapo kuti liwunikirenso za kafukufuku ameneyi. Nde tikufunirani zabwino zonse, Ambuye akusogolereni pamene mukupitiriza kugwira ntchito imeneyi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Edna, you have any comments, last words to say? You already said? Yeah, no, just to thank the committee for your time today. And as my cousin has said, may God lead you in your inquiry. And we're open. Any questions that you have, please just feel free to reach out to us. And we're here. Thank you very much. No, we appreciate your time, your effort. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha mtengo wapatali imene ife tinakhala nanu kucheza nanu. Si zinthu zophweka. Tingopempha Atate yawe Allah akutsogolereni mu zonse. Tikatero ndi mathero azokambirana zathu. Kodi munamvapo za Dr. Elube kwa Vumbwe? Dokota Elube, Dokota Elube. Dokota Elube, Dokota Elube. Kodi mukufuna mwitano wa bizinesi? Mtupatupa timabwezeretsa banja likasokonekera kwa mphindi 40, timatsirika munthu akaberedwa chuma, bizinesi ziziyenda bwino. Bwerani kwa Dr. Elube kumene timathandiza zonsezi. Ti nkhani zachitaka zavuta, bwerani kwa Dr. Elube. Timathandizanso mwitano komanso kuvalirana anthu nkhope. Mukafuna kudziwa zambiri, imbani foni pa 089 94 264 91, 0899 426491, ndipo mukatero mudzathandizidwa. Dr. Elube, Dr. Elube, Dr. Elube anachepa. Kwa Vumbwe. Welcome to Mpungwe Pungwe YouTube channel. Subscribe for you to enjoy more of our videos anytime we upload.